buangh mbuo mienh muoz. Ih hnoi yie mbuo daaih taux, nzuonx taux yie mbuo mv ciex jaa hiaang, mv ciex ngongh ciangv laangz yiem ndau wuov huonx luonh mv ciex, yiem mv ciex fong hoc, sin horc lai ziouh mv ciex naaiv. Ih hnoi yie mbuo dauh youh diex ninh bungx sieqv nor, yie mbuo daaih horpc qangx ninh mbuo i hmuangv. Mv deix naaiv se yie mbuo kaaix muoz-doic yiem mv ciex ngongh ciangv laangz muoz-doic naaiv. Maaih camv mienh muoz nyei. Yie zorqv deix dien nqaapv dien fangx daaih deix dorh nzuonx mingh, yietc kaaix mangc liouh zengv hoz daaih, yietc kaaix mangc oc naaiv, yietc kaaix ndau wuov mbuo Iu-Mienh. Buatc mbuox nyei aqv. Dauh dauh se youz ong. Dauh naaiv dauh se San Youz lorqc. Dauh se San Youz, ninh se biauv-ziouv. Ninh caux zengv ndau wuov yietc kaaix mienh muoz cien ceqv, yietc kaaix daaih tengx ninh mbuo dorh zingh ziangh naaiv nyungc oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz caux yie mingh eix mangc gaax ninh mbuo zoux duqv haaix nyungc. Hitv ninh mbuo cingx dorh mbatc diuh mbuo mienh muoz. Aengx bung se ninh mbuo zoux zouh, yietc kaaix yiem ndau. Ninh mbuo Cingx nziang hitv yaac maiv qangx, qangx maiv zuqc ziux. Naaiv hitv yie nqaapv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv se yiem mv ciex ngongh ciangv laangz wuov zanc, yie mbuo nyei jaa-hiaang yietc kaaix yiem naaiv oc. Ih muonz, ih hnoi naaiv kaux bangc ninh mbuo, yie mbuo ndau wuov San Youz yiem mv ciex ninh bungx sieqv yie mbuo daaih caux jaa-dingh nziaauc, yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Mv deix se baeqc wangc. Buangh mbuo mienh muoz, ih hnoi yie mbuo daaih taux, nzuonx taux yie mbuo m'sieqv jaa hiaang, m'sieqv ngongh ciangv laangz yiem ndau wuov huonx luangh m'sieqv, yiem m'sieqv forng hoc, sin horc lai ziouh m'sieqv naaiv. Ih hnoi yie mbuo dauh youh die ninh bungx sieqv nor, yie mbuo daaih horpc qaqv ninh mbuo i hmuangv. Mv deix naaiv se yie mbuo kaaix muoz-doic yiem m'sieqv, yiem m'sieqv ngongh ciangv laangz muoz-doic naaiv. Maaih camv mienh muoz nyei. Yie zorqv deix dien nqaapv dien fangx daaih deix dorh nzuonx mingh, yietc kaaix mangc liouh zengv hoz daaih, yietc kaaix mangc oc naaiv, yietc kaaix wuov mbuo Iu-Mienh. Buatc mbuo nyei aqv. Dauh dauh se youz ong. Dauh naaiv dauh se San Youz lorqc. Dauh se San Youz, ninh se biauv-ziouv. Ninh caux zengv ndau wuov yietc kaaix mienh muoz cien ceqv, yietc kaaix daaih tengx ninh mbuo dorh zingh ziangh naaiv nyungc oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz caux yie mingh aengx mangc gaax ninh mbuo zoux duqv.